Hello, my friends. Good morning. Buenos días, mis pequeños. How are you today? I'm fine. Thank you. Good job. Perfect. Okay, today we know about the neighborhood. El día de hoy vamos a hablar un poquito más acerca del vecindario. Now we're going to learn about a new vocabulary about the neighborhood. Vamos a aprender un nuevo vocabulario sobre el vecindario, pero lo vamos a hacer en inglés, así que mis pequeños pongan mucha atención. Pay attention, listening, and repeat please, ¿ok? Vamos a prestar atención, a escuchar y a repetir. Empecemos. Vecindario, en inglés decimos neighborhood. Repeat please. Mi neighborhood. Mi vecindario. Quiero escucharles. My neighborhood. Más fuerte, más fuerte. My neighborhood. Good job. Okay. This is the new vocabulary. Please repeat. Okay, this is an hospital. In English we said the same as in Spanish. Decimos igual que en español. Hospital. Repeat. Hospital. Good job. This is the place that we're going to learn. This is the school. School. Repeat, please. School. Good job. La escuela. What's your school name? Okay, in Spanish. ¿Cuál es el nombre de su escuelita? La Cigüeña. Good job. Okay, continue. Okay, continue. The next place is the supermarket. Repeat, please. Supermarket. Supermarket. Ok. El supermercado. ¿Qué hacemos en el supermercado, mis pequeños? ¿Qué compramos? Compramos muchísimas cosas, ¿verdad? Podemos comprar carne, frutas, dulces, muchísimas cosas, ¿verdad? Vamos a ver. The next place in the neighborhood is this. The name of this place is church. Repeat, please. Church. Another time. Church. Good job. La iglesia. In English we said the church. Good job. And finally we have this place. This is the park. Repeat, please. The park. Good job. Good job. Okay. This is a new vocabulary. Now, we're going to practice this vocabulary with our family, with our mother, or our father. Okay. Vamos a repasar este nuevo vocabulario con nuestro papito o con nuestra mamita. No nos olvidemos siempre de practicar en inglés. Es muy importante aprender un nuevo idioma. Así que eso ha sido todo, mis pequeños.